729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gamos. Always number one, always DCGB. Oras po, alas 7:06 ninaga. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Mga tugang headlines o kami po sa inyong magiging tagapagbareta. Ngayon pong alas 7 din pagkaaga. Ako po si Henry M. Kasabay po si Miss Jasmine Baloloy. Good morning, Jasmine. Good morning, VP Henry. Asin sa satuyang mga paraan tabay. Ngunyan sa headlines kan mga bareta, enot mga tugang sa lado lokal, proposed price adjustment kan baybay. Graba asin iba pang aggregate sa probinsya kan Albay, pigpresenta ni Governor Rosal sa sayang ulat sa bayan kasuhapon. Mga mayor na programa, proyekto asin trayumpo kan gobyerno probinsyal sa lindong kan Albay in My Heart priority agenda tinauanin doon ni Gobernador Noel Rosal sa iyang ulat sa bayan. Negosyo apektadong marhay sa pagpurpansok din serbisyo kan Aleco. Dole Albay pinahimutikan ang sahot na daipig intindi kan sa indang opisina ang mga dating empleyado kan SunWest Corporation na sagkod sa ngunyan, daipa nakakaresibinin separation pay. Sa lado nasyonal, dating DPWH Secretary Bunuan handang mag-tell all katrokis kan pagiging state witness. Biyahe ni PBBM sa Canada diretso sa tahaw kan hiro protesta kan Iglesia ni Cristo. PBBM daipig konsiderar na patakot ang INC rally. DOH piglinaw na daing outbreak nin Mpox sa Pilipinas. Headline sa ibang nasyon, US envoy nagabot na sa Qatar alaga dahil nin planong magkaigwa nin paghururon sa mga representantes kan Iran. Baretang Sports, 4-time world champion Germany tanggal na sa FIFA World Cup 2026. Sports headlines, AJ Okbiana tuminokdol din primerong outdoor gold medal sa Poland. Bareta sa ibang nasyon, 14 aki nagadan sa pagbagsak kan atop kan tutoring center sa Lahore, Pakistan. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta nyato sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ipinagpresentar po ni Albay Governor Noel Rosal ang proposed price adjustment kan sand gravel as iba pang aggregate sa probinsya kan Albay. Sa ginibong ulat sa bayan, sinabi ni Governor Rosal na ini ang kasimbagan sa halangkaw na presyo kan quarry materials sa probinsya alagad kay Puhan. Kay ni ang public hearing, bako pa ini pinal alagad mahinguha ang probinsya na maripaso din marhay ang proposed price adjustment kan mga aggregates. Sabi ko sa mga operator, imbitaran ni BM ang lambang saro. Dapat i-justify kan mga operator. Why? Ang santa ko niyan, ang pick-up, 410. Pero kung residential, may discount. Brian, hindi mo ko na sa request mo. BM, 350 lang ang residential. No? Para sa lirita yan. Tapos, first 10 kilometers, ang tracking 150 pesos. No? So, i-explain ni BM yan sa public hearing. Iba pa po sa Wasan, Ravelville, amin na rin na po, ipakasap yun eh. This is now very urgent. Albay, Governor Noel Rosal sa entrevista kan DCGB News o may koneksyon sa ginibong ulat sa bayan kasuhapon. Mientras tanto, Jimmy Ang baretang ini nasalita. hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Jimmy nasalita, may dagdag na report hali po dyan sa lawas. Jimmy. Po, gusto ta po maraman ano po talaga ang ay kampo nanin politiko digdi sa 3rd District ang nagpupunang magpatibon
sa mga barangay kapitan sa lambang munisipyo digdi sa nasabing distrito. May kinarama na ini sa preparasyon sa BSKA election. Primerong kabtang ini kan mga paghahanda konsain sa mga pagpapod natural, iguananin mga simpleng briefing asin digdi na pigsisiguro ang lialdad asin commitment konsisay sa mga inimbitaran an maaparesir asin dae. Pag inimbitaran na dae magatinder natural sa salidahan ini niniba para mabilog ang pundasyon politikal nin politiko na posible sa maabot na taon 2028 election. Iuman ang sayang tukod din kaso magdalagan man ini sa kung ano man na pwesto sa distrito o sa probinsya nin Albay. Sa pangaran kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Sa dagdag na bareta lokal, ipigreiterar ni Albay Governor Noel Rosal ang mga mayor na programa, proyekto asin trayumpo kan gobyerno probinsyal sa irarom kan Albay in My Heart Priority Agenda. Sa ginibong ulat sa bayan, tinaawan doon ni Rosal ang katuyuhan kan administrasyon na maghatod nin onesto, matibay asin inklusibong pagmanihar para sa mas mauswag na Albay para sa gabos. An Heart nangangahulugan H para sa Health, Housing and Human Capital, an E Environment, Energy, Education and Employment, an A, Agriculture, Arts and Culture, an R para sa Roads and Infrastructure, Resilience to Disaster, asin an T, Tourism and Technology. Mientras tanto, ipinagpresentar man giraray ni Albay Governor Noel Rosal ang proposed price adjustment o kaya pighagad ni City Councilor Alexander Howe sa Committee on Public Utilities sa pamayo ni Councilor Attorney Butch Lucila na pag-adalan kung paano ma-regulate ang motor vehicle. Sigun kay Howe, igwanin video na may mga minor na taga-drive o nagagamit nin kunsain, minarulsot ang mga inimas kisain. Tinuwanin doon kan konsyal na dakol ini sa syudad kan Legazpi, alagad da inin regulasyon kung kaya dapat na mapag-adalan. Iba pang bareta sa lado lokal, kasabay si Karen Ala. Dahil nanggad nasasabutan sa kudngunyan kan apse mo kuntig pa para ano kan ibang mga paraoma. Ang pagsaralisi pasiling na sa 5 km permanent danger zone kan mayon. Tangani humanap din mga pagkabuhay sa pinag-aaditan na porsyon kan mayon. Sigun kay apse mo Chief Bobby Cristobal, narealisar nindang talagang kaipuan pang ipakusog na marayan police power kan mga nagbabarantay ngumin sa mga border control dahil sa may mga nakakalusot pananggad pako na sa 6 km kundi sa 5 km danger zone na sa pagtubod na bago pa sinda istriktuhan digdi sa 6 km posibleng igwa na ining pinag-i-establish na pagkabuhay digdi kung kaya pigtutubudan na kung bawal sinang halimbawa 6 km mabaralulugod sa 5 km danger zone kan ngayon kanan ana DCGB News. Bukas ang Albay Electric Cooperative o ALECO sa mga swestyon asin iba pang solusyon na pwedeng gibuhon tanganing masolusyonan ang problema sa serbisyo sa kuryente. Sa entrevista kan DCGB News kay ALECO spokesperson Ange Galero, sa iyang sinabi na titiripunon kan sa indang kooperatiba ang makokolektang swestyon kan mga alkalde sa city asin municipality bilang parte kan sa indang espuersos na matawan solusyon ang problema. Dagdag kan opisyal na magkakaigwa manin mga lakdang ang manihamiento kan ALECO siring kan pagdagdag nin mga substation kung kinakaipuhan. May mga statistics po sinda per area ng mga concerns at least masimbagan po kayo sa kuyang mga area engineer at the same time may presenter din po kan sa muyang technical manager na mga pigigibo na wala na solusyon kan ALECO at the same time sa mga way forward po kang ALECO. Ang tingog ni ALECO spokesperson Ange Galero. Mientras tanto, apektadong marhay ang negosyo sa papurupalsok na serbisyo kan ALECO. Sa entrevista kan DCGB News kay League of Municipalities of the Philippines, LMP Albay President, Mayor Caloy Baldo, sa iyang sinabi na dapat masolusyonan sa lalong madaling panahon ang regular na power interruption kan ALECO. Apera sa negosyo, apektado man ang mga empleyado, health services, asin ang komunidad. Sinabi kan official na nag-intervene asin nag-ururon ang LMP Albay para aramon ang sitwasyon kan serbisyo. Utang asin iba pang concern kan ALECO. Dagdag pa kan official na na-explore and move forward ang kaipuhan digdi para mapakarhay ang serbisyo sa kuryente.
Po, gusto ta po maraman ano po talaga ang problema, ano ang posibilidad na pwedeng gibo na solusyon para sa problema ta sa kuryente. Kasi kay po ang tapupunan, kasi kung dahil po kita mapuon, puro lang po kita interview, opinion, pero kung dahil kitang pigiiro, kaya po yan maabante. Kaya kay po ang tapo ini pagtarabangan para po sa ikararay kang albay. Mayor Caloy Baldo sa entrevista kan DCGB News. Piglinaw kan Dole Albay na dainin katotohanan ang nagbutwang impormasyon na daipig intindikan sa indang opisina. Ang paghagad nintabang kan mga dating empleyado kan SunWest Corporation matapos magbutwa, ang reklamo na sagkod sa ngunyan, daipa ni nareresibing separation pay hali sa saindang kumpanya. Sa entrevista kan DCGB News, kay Dole Albay Provincial Officer Ching Balino Banania, sa iyang sinabi na naresibi na kan saindang opisina ang reklamo kan mga empleyado, asin may mga ginibo ng lakdang ang saindang ahensya. Paliwanag ni Banania, ipinautob kan saindang opisina ang tupad program, social protection asin coordination sa SSS, asin iba pang lakdang. Paliwanag kan opisyal na kapag ang rason kan kampanya iyo ang retrenchment o pagbawas nin empleyado, nakapalaman sa labor code na ang separation entitlement kan empleyado nasa 1-month pay o sarang quarter pay para sa oras kan serbisyo. Mientras tanto, pwedeng magsaangat nin kaso asin maghagad nin tabang sa DOLE o National Labor Relations Commission kung dai maresibi ang separation pay o tamang bayad hali sa dati mong employer. Matatandaan personal asin nagkusog ning buot ang nagkapira o ang mga empleyado na magpasiring sa Kapitolyo kan na mga dating empleyado kan SunWest Corporation may kinaaraman sa nasabing problema. Kung na hihiling na may reklamo dahil dahil nabayadan kang karampatan na separation pay ang nasambit ng mga empleyado. Kaya po, igwa kita ng mga intervention. Init na init, pwede sila mag-visit sa muna ang opisina para mag-file kang katulang pag-aapod na single entry approach, 30-day mandatory conciliation mediation. Ang tingog ni Dole Albay Provincial Officer Ching Balino Banania. Civil Service Commission Bicol may bago ng Regional Director sa masunod na semana. Detalye kang report kay Angel Mostaza. Epektibo sa Lunes, Hulyo 6, 2026, bago na ang Regional Director kan Civil Service Commission Bicol. Inianipig ang informasyon sa DCGB News ni CIC Bicol Outgoing Regional Director Attorney Daisy Punsalan Bragais kung saan siya sa nasabing petsa ang maasumir bilang Regional Director kan CIC National Capital Region. Mena sinabi ni Bragais na anak babakante niya nga posisyon ang tutukawan asin na maserbing acting Regional Director iyon sa iyang presenteng Assistant Regional Director na si Lena Monada. Sigon kay Attorney Bragais, sobra ang pasasalamat niya sa mga Bicolano asin mga man iba-ibang mga opisina kan gobyerno asin mga private institution na nagpapadagos na nagsuporta sa indang ahensya. Mena sinagad man ni Bragais na padagos suportaran ang CIC Bicol sa erarom kan bagong liderato. Dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB News. Nagdadakol ang mga ipigtitindog na opisina kan gobyerno sa tercer distrito kan Albay. Ini matapos ang ginibong blessing as in inauguration kan bagong opisina kan DILG Albay Provincial Office na makukuha sa Barangay Tumulin, Ligao City. Saro ini sa mga dagdag na ahensya kan gobyerno na ipigtindog sa saindang syudad. Matatandaan may mga nainot nang naipatindog ang mga national na attached agencies as in iba pang opisina kan gobyerno sa nasabing lugar. Mientras tanto, ipigusulong sa sangguniang panlungsod kan Legazpi City na mapakusog ang lakdang kan Philippine National Police sa pagpapautom ng seguridad sa mga eskwelahan. Sa ginibong sesyon, biniyo ang duwang resolusyon ninda City Councilor Butch Lucila asin Councilor Chaton Lahara sa sarong obheto na mahigpitan ang seguridad sa mga eskwelahan. Dahil kan mga pangyari sa mga eskwelahan, siring kan nangyaring shooting incident sa sarong eskwelahan sa Tacloban City. Parihong pinag-endorso ang resolusyon ninda Lucila asin Lahara sa pag-isabing dapat na magpatibay ang koordinasyon sa mga stakeholders. Tinawanin doon ni Lucila na bakusan na ni concern kan lokal na gobyerno kundi kan bilog na komunidad na masiguro ang kaligtasan kan mga estudyante sa elementary asin sa high school. Mientras tanto, mga tugang, iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal. Mega Health Caravan sa Tabaco City Health Unit
Nakapagsirbinin 700 na mga tabakenyos. Jomar Bien sa report. Abot sa 700 na mga tabakenyo ang nasirbihan kan City Health Unit sa ikinundusir kaning tulong aldaw na Mega Health Caravan. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Dr. Lacil Cuales Duncan, officer in charge kanasabing opisina. Sigun kay Duncan, ginibuninda ang Mega Health Caravan kasabay kan tulong aldaw na selebrasyon kan Tabak Festival. Sigun sa iya, ang bilang na inikan mga natawan din serbisyo medikal, iyo ang hali sa tulong lugar kan syudad sa Upland, Island asin sa mainland. Idinagdag pa niya na apwer kan bilang na iyan na kapag tudok man sindanin sang gatos na libreng bakuna kontra sa tang kaso sa mga gurang ng tabakenyo. Sigun sa iya, ang libreng flu vaccine itinudok ninda sa ultimo aldaw kan festival na ginibo sa mainland kan tabako. Piglinong mani Duncan na ang aktibidad na ini ginibo ninda sa tabang kan Department of Health, Provincial Health Office asin kan mga pribadong kumpanya medikal. Jomar Bien, DCGB. Mobile blood donation drive kan Regional Blood Bank duro-diretso sa manlain-lain na lugar sa reyon. Dagdag na bareta lokal, dara ni Joshua Bino. Hello. Yes, salamat Mrs. Min and BP Henry sa dagdag niya tong pareta dakopon. Maski si Isay, anuman ang posisyon o kaya status kaini sa komunidad. Parte ini kan naging warning kan Police Regional Office 5 sa irarom kan liderato ni Police Brigadier General Erosito Miranda bilang Regional Director. Ini matapos ang sarong operasyon kontra illegal na sugal kung saan dakop ang nagkapirang mga individual, partikular digdi ang sarong ilihidong barangay opisyal duman sa probinsya kan Masbate. Parte ini kan pinakusog na kampanya kontra illegal na sugal kung saan nga na ang Masbate Police Provincial Office iyon nakapag-arestar nin 4 na mga individual kasarabay na ang sarong barangay opisyal kan magkondusir ng operasyon kan Hunyo 29, 2026 duman sa munisipyo kan Balud, probinsya kan Masbate. Ang mga nagka-arestar iyo binisto sa alias na si Bert Lino James asin alias Ron, intirong nasa legal na mga edad, saro sa mga ini ang barangay opisyal. Nadakop ang mga ini matapos na magpartisipar sa sarong illegal na pagburulang, illegal cockfighting na kunduman sa Masbate, midbid sa apod na tadi-tadi. Kumpiskado ang nasa 12 na pangtambod, asin tulong buhay na manok, 2 gada na manok, asin kantidad na nasa 9,450 pesos. Ang mga ini nasa kustodiya na kan mga otoridad asin maghahampang sa magkakanigong kaso. Dagdag na bareta, Josh Pabino, BCGB. Oras Pilipinas, 7:25 nin pagkaaga. Masunod ng mga bareta sa lado nasyonal. Makalipas lang po kayo. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ako si Cha, dating McDo crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, McDo crew na naging operations manager. Ako si Rial, McDo crew noon, now a film director.
Sa McDo, natuto akong maging responsable, mag-manage ng oras at makisama. Dito na buo ang confidence ko. Dahil naniniwala ang McDo sa akin, Easy maging best me. Unlock your best self as a crew or manager. Apply via McDo PH Careers Facebook page or visit a store. Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Mac Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarumbulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banuang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani kung saan ang Banuang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Gueño. Hunyo 30, Kurit Libon Gueño. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Gueño as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Iyo and Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasanang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Avila. Happy Paroy Festival Banuang Libon. Santiago del Libon, namumutan niya mong patron sa saimon. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Bareta alas 7. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Nagtangro po si dating DPWH Secretary Manuel Bunuan sa Ombudsman nintel all o pagbulgar kan gabos na sa iyang naaraman sa flood control scandal katrokis kan pagiging state witness. Base di sa kopya kan motion ni sinumiter ni Bunuan para maging state witness. Sigon sa Ombudsman, pinaunrahan kay ni ang kahagadan ni Bunuan dahil sa direktang kaaraman kay ni sa pangyaring may koneksyon. Sabi kasabing anomalya sa flood control as in mga infrastructure projects kan siya pa namamayo sa DPWH apera digdi. Nagpahayag man si Bunuan in kahandaan na pangaranan ang mga haralangkaw na opisyal kan gobyerno as in mga pribadong individual nembelto sa mga irregularidad
Saro man sa mga rason kan sa iyang pagipagtabangan, sigon pa sa ombudsman iyo ang edad asin nagseryosong kondisyon kan salud. Ipinagladawan kan ombudsman ang tangro ni Bunuan bilang sarong importanteng pagkakataon para mabulgar ang pigasabing multi-billion pesos na anomalya sa flood control project asin maaraman kung paano pigigibo ang nasabing sistema nin korupsyon. Dahil sa pigalauman ang mga sensitibong informasyon na pwedeng ibulgar ni Bunuan, hinagad kan ombudsman sa Department of Justice sa siguruhon ang sa iyang seguridad asin proteksyon mantang makikipagtabangan sa investigasyon. Diretso ang nakatalaan na biyahe ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Canada para sa 4 na aldaw na official visit sa tao kan hiro protesta kan Iglesia ni Cristo. Sigon kay Presidential Communications Office Secretary Dave Gomez, na daing pagbabago sa schedule kan Presidente kung sa nakatalaan na ining magbiyahe kaibahan an sa iyang delegasyon poon sa Hulyo 1 sa Hulyo 4. Base ini sa imbitasyon ni Canadian Prime Minister Mark Carney sa kamautan na mas maghiwas pa ang relasyon kan Pilipinas asin Canada sa aspeto kan komersyo, investment, depensa, enerhiya, artificial intelligence asin iba pa. Sa gigibuhon na official visit, nakatalaan na magkaigwanin bilateral meeting ang Presidente asin si Carney para mas mapakusog ang koordinasyon asin strategic cooperation kan Pilipinas asin Canada. Piglalaoman na makikipaghuron man ang Presidente sa Canadian business leaders asin investors para makainganyar nin mas dagdag na investment para sa Pilipinas. Mga tugang daipoy kinahadit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang ginibong pagtilipon kan mga miyembro kan Iglesia ni Cristo sa EDSA. Sigon kay Palace Press Officer asin Commission o Communication Undersecretary Claire Castro, nakasentro ang Presidente sa pagpapautob kang lay asin din dapat na influensyahan nin interest kan sisay man individual o grupo. Nagangalas man ang Presidente kung nata nagresulta sa mahiwasan na pagtilipon ang anunsyo kan Office of the Ombudsman na masangat nin kasong plunder kontra kay Senador Rodante Marcoleta sa Sandigan Bayan. Sa human ka nagkulang ang intelligence agencies matapos mabiglaan mga otoridad sa pagtripon nin maagahon. Sinabi ni Castro na bako siya ang tamang tao na magsimbang digdi dahil bako man ang mga rebelde o terorista nagtripon kundi mga pribadong individual. Inireport kan Department of Health o DOH na 55 kaso pa sana nin Mpox ang nairehistro sa nasyon poon Enero 4 sa Hunyo 13 ngunya na taon. Sigon kay DOH spokesperson Dr. Albert Domingo, mas hababa ini nin 79% kumpara sa 205 na kaso na nairehistro sa kaparehong panahon ka nakaaging taon. Tinaawanin doon kan DOH na daing outbreak o pag-itaas ka numero kan mga kaso nin Mpox sa nasyon sa ngunyan. Dagdag pa kan ahensya na dai ka ini pigsa sa publiko ang detalye kan kada kaso, tanganing maiwasan ang stigma asin mapangatamanan ang privacy kan mga pasyente. Imbis ka ini, ang mga lokal na gobyerno ang nagtatao kan presenteng abiso sa publiko manungod sa mga kaso sa saindang nasasakupan. Ang pahayag kan DOH kasunod kan kumpirmasyon kan gobyerno lokal kan Mandaluyong sa sarong kaso nin Mpox kung sa intulos na nagkondukta nin contact tracing asin iba pang lakdang para maiwasan ang paglakop kan helang. Mga tugang mas pinakusog po kan Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC ang monitoring sa iba-ibang social media platforms hampang kan pigigibong pagdiripon kang ribo-ribong miyembro kan Iglesia ni Cristo o INC sa EDSA People Power Monument. Sa sarong pahayag, sinabi kan CICC na base sa pinagtaong datos kan Threat Monitoring Center o TMC kaini, kadaklan sa mga nagmomonitor na online engagements iyo ang kinabibilangan kan media coverage, mga protesta asin mga abiso sa trafiko. Sinundan ini kan negatibong sentimiento kan publiko na maapektaran kan grabing pagpiot nin trafiko. Hinagad kan CICC sa publiko na mantinero na marikmat asin tulos na i-report ang anuman na makadudang disinformation may kinaraman sa rally sa protesta sa paagikang hotline 1326.
Nasasabutan kan 15 anyos na suspect ang sa iyang ginibong pambabadil sa sarong eskwelahan sa Tacloban City. Base sa initial na assessment kan mga social worker kan Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sigon kay Social Welfare Secretary Rex Gatchalian na ipinapahiling kan initial na pag-uugid na aram kan menor de edad an sa iyang mga ginibo. Dahilan digdi pwede nang magsairarom sa proseso kan korte an kaso. Mantang nasa korte na ang pagdesisyon kuna ako una assessment kan DSWD katakod kan paninimbagan kan suspect. Mientras na sinabi ni Gatchalian, napigahalat pa ang resulta kan psychological assessment sa 15 anyos. Asin sa 14 anyos kaining kaibahan para maaraman ang motibo sa krimen, asin ang magkakanigo na interbensyon para sa sainda. Magigirumduman na kan Hunyo 22, nangyari ang pambabadil sa laog kan San Jose National High School sa Barangay San Jose, Tacloban City na ikinagada nin tulo katawo asin ikinalugad nin iba pa. Nahahampang sa kasong kriminal ang 15 anyos na suspect mantang exempted man sa criminal liability ang 14 anyos na kaibahan kaini susog sa Republic Act number 9344 o Juvenile Justice and Welfare Act. Sa ngunyan man tinidong nasa kustudya kan DSWD Rehabilitation Center ang duwang menor de edad. Bareta sa ibang nasyon, mga tugang nagabot na po sa Qatar ang representante kan US, alagad ay sina magkakaigwanin pagtiripon sa nagkapit ng official kang Iran. Sigon sa Foreign Ministry kan Kuwana na nasa sa indang nasyon na, sinda US Envoy Jared Kushner asin Steve Witkoff. Ang duwa nakipagkohoron sa mga mediators kung saan tutukaron ang presenteng nangyaring negosasyon. Kaibahan mandigan iba pang transfer kan $6 billion na frozen assets kan Iran sa Tehran. Magigirumduma na nagkakaigwanin inisyal na kasunduan ng US sa Iran kung saan may nagkapirang mga parte kan issue ang sa indang napagkasunduan. Dagdag na bareta halis sa ibang nasyon, dai mababa sa 14 na aki ang nagadan, mantang 5 pa ang nalugadan matapos na magaba. An atop kan sarong tutoring center sa syudad kan Lahore, sirangan na parte kan Pakistan. Kinonfirmar man kan mga opisyal kan syudad ang numero kan mga nagadan. Asin sinabi na sarong paratukdo man ang nalugadan. Napag-araman na nasa edad 4 sagkod 12 anyos ang mga biktimang nagadan. Mientras na padagos man napigbubulong sa ospital ang mga nalugadan. 2 tao ang inaresto. Kan mga autoridad katakod kan insidente asin padagos ang pagkalap nin ebidensya sa pinangyarihan kan trahedya. Nagpahayag man nin pakikidumamay si Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif sa mga pamilya kan mga biktima asin nagsugo nin tulos na pagtaon nin tabang medikal sa mga nairido. Sigon pa sa opisyal na sa indang ipapautob ang transparent, unbiased asin tulos na investigasyon para maaraman ang mga responsable sa mga makaturus-tresting insidente. Napag-araman na ordinaryo na ang pagkagaba nin edepisyo sa Pakistan dahil sa maluyang safety standards asin substandard na materyales sa konstruksyon. Kanakaaging taon, 27 katawo man ang nagadan sa pagkagaba kan sarong edepisyo sa Karachi. Mga tugang sports news, ngunyan pong aldaw, nakamtan po kan Paul Volter na si AJ Okbiana ang sa iyang primerong medalyang bulawan sa gold medal sa outdoor season matapos manginot sa Zyslo Sibolitsky Memorial Poznan sa Poland kanakaaging aldaw. Nalampasan ang two-time Olympian ang langkaw na 5.72 meter sa iyang ikaduwang pagbalo para matuklol ang kampyonato at dinaog ang mga kalaban na kumpuesto ninda Owen Heard kan Great Britain asin Matteo Oliveri kang Italy. Nakuama ni Heard ang 2025 British champion na silver medal sa bagikan countback matapos nindang parehong malampasan ni Oliveri ang 5.60 meters na naiuli man kan Italiano ang bronze medal na iyo ang pinaka magayon na kawat para sa season na ini. Mantang ini man ang kaduwang pagkakataon na tungtong sa podium si Okbiana ngunya na season matapos ganahon ang silver medal sa Flight Circus sa Düsseldorf, Germany, 2 semana ang nakakaagi. Para sa dagdag na bareta sa
header. Dahil sa parehong makusog na depensa, nagresulta sa 30-minute extra time ang kawat. Diit pang gumana ang Germany alagad na disallow kan VAR ang goal na ilaog kan striker na si Jonathan Tadahil sa foul sa goalkeeper. Sa penalty shootout dagos ng napalayap ang Germany sa World Cup matapos selyuhan kan Paraguay substitute na si Jose Canali. Ang makahistoryang pagana, inilaog ni Canali ang winning penalty kick kontra sa legendary keeper na si Manuel Neuer. Dahilan para umabante ang team sa masunod na elimination round. Makakalaban kan Paraguay ang manggagana sa laban kan Colombia asin Sweden. Mga tugang Hulyo 1 ngoyan na taon o Hulyo 1 kan taon 1978 kang ganahon ni Haji Alejandro ang Best Singer Award sa Seoul International Song Festival nagdala ni honra sa nasyon. Ang Seoul International Song Festival sarong prestihiyosong global event asin ang panggagana ni Haji Alejandro nagmarka kang primerong pagkakataon sa Pilipinas na manggana ng Top International Award sa saro na Song Fest. Ang sa iyang performance, bako sa nang nanggana nin Best Singer Award kundi nin Grand Prize para sa kansyon na kay ganda ng ating musika. Ang winning piece ni Alejandro na kay ganda ng ating musika, kinumposo kan pamusong Filipino musician na si Ryan Cayabyab na inutang nanggana nin Grand Prize sa 1978 Metro Pop na sarong prestihiyosong music festival sa Pilipinas. Stinger Noy, pasok mo Stinger. Stinger uli. Stinger, flashback. Flashback. Mga tugang iyang politalyas kan mga bareta, mientras tanto aramot ang kamugtakan kang panahon, kasabay po si Alexis Revivar. Yes po, para sa tuyang weather forecast ngunyang petsa 1 ng Hulyo, aldaw kang Miyerkules. Ang tigbabantayan tang low pressure area as of 2 a.m. ay naging saro ng bagyo at inaapod natin itong si Tropical Depression Henry. So itong si Bagyong Henry ay huling-nahiling sa layong 115 kilometers sa west-southwest kang Abukay, Bataan na may taglay na kusog ng paros na nag-aabot ng 45 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 55 kilometers per hour. Sa ngunya naghihiro itong si Bagyong Henry sa direksyong northwest sa kaskas na 25 kilometers per hour. Sa tuyang forecast track ni kay Henry, tiga-expect naman na ito ay maluwas ng ating Philippine Area of Responsibility sa agang-aga. And based sa kanyang intensity ay ma-develop ito as tropical storm habang ito ay paluwas. Ganun pa man, dahil mga kita apektado din sa Bicol region itong kay Henry, palayo na ito sa ating kadagaan. Ang expected weather condition tangon niya na aldaw is partly cloudy to cloudy skies na may possible sanang mga isolated na mga rain showers and thunderstorms. So ayun po, generally na improved weather conditions kita, bagamat may tigbabantayan kita medyo pakayo na ito. Bali yun po sa tuyang weather forecast. Hali po ulit di sa Pag-asa Legazpi, Alexis Revivar po. Mga tugang, sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz, asin Jenny Balyaran sa Newsbase. Sa pangaran man kang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Kami po ang senong naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balor. Ini po si Henry M. Ang hapot, masunod na, makalipas lang gani. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga ang hapon.